Adesso inizio la commedia in due atti, Torrai cras. Non vi posso spiegare niente perché non so niente, però noi abbiamo la valletta. A voi Marta. Buonasera a tutti. La compagnia teatrale Sa Pramma di San Giovanni Suergiu è lieta di rappresentare la commedia in lingua sarda in due atti dal titolo Torrai Crasi di Anna Simbula Marras. La scena si svolge nell'ambulatorio del dottor Piseddu, noto medico del paese di Maragò, con una buona affluenza di clienti. Intanto la nostra compagnia ringrazia di essere stata invitata e iniziamo subito. A voi il primo atto di Torrai Crasi. Buon ascolto e grazie. Buongiorno a tutti. Buongiorno, dottor Piseddu. Buongiorno. Buongiorno. Eh, C'è pagu sa genti chi nc'est? Giai beniu su dotori? Eje, giai beniu. Non si intendit nemus. Ma si cunfessendi. Eh, mancu chi fustis in cresia. Beh, ca est aprontendi is ricetas. Aici candu brintaus ddas agataus scritas, no? E comenti fait a scì cussu chi teneus? Est dificili sa cosa, casta. Si seus in s'ierru c'est s'arromariu. Sciroppu, suppostas e tocat. Si seus in s'istadi c'est l'allergia da fieno. Sciroppu, suppostas e ciao là. Toca se ci dica feus arrolliu. No, no, abarru strantaxa ca ca seu apretada. Totu teneus pressi, a connortadì e brinta candu rispettat. Ih! Ma deu est po una cosa precisa chi depu intrai innantis. In cavunasciu e manera e bieus. Buongiorno. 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 Totus depeis intrai? No. Seus innoi po giogai alle belle statuine. Lingua longa, berus? No, si, m'est bessiu sceti una lupia e seu benia innoi a mi dda screvai. E nc'est abisongiu de benni a su dotori po cussu? Bastat a ponni unga cun unga e scioppare a sa lupia. Lei, aici si strecat che una bellesa. Deu seu studiendi e seu brava. Sceti ca mi serbint cavias. Nara, ma cantu ti serbit? Po sa paga? No, po ti fai curri. Ma a mimi no mi increscit nudda, ma depu intrai luegus. Ma ita ses acioreddendi? E a tui? Ita ti increscit ca ses a su dotori? A mimi no mi increscit nudda, ma depu intrai luegus, si dd'apu giai nau. Si depis intrai, aspetta su turnu tuu ca no ses sa filla 'e sa pudda bianca. Intzandus torra prus a trigariu, gei m'apu a ponni a certai immoi. Bai bai, s'andada 'e su fumu. Dda cumbenit, si non boi bi fumai macarronis, castia. Aici ddu bit prexau su predi, a prima dda nat, Cincuantamilla francus a mei, tui a su fossu, Dominu su pabiscu, macarronis cun casu friscu. Aciottau si est predi. Bell'e s'arrisu. Oi ca mi seu scherèscia su casu allutu! Oi ce dd'apu fata a s'inciallara! Oi Gesù Cristu! Tenimindi, immoi sceti su casu allutu si mancàt si sciolliat sa conca! Ciao, oi mi giaras custa prata, no? E ite ses coxinendi? Fui preparendi s'urcuvà. Apu aprontau sa sartaina cun ciolli ermanu, totu su cunfigimentu calla calla e cibudda e mi seu scherescendi su restu casu, oi Gesù Cristu. Bai studandeddu, là che sa fumada! No, no, deu. Tantu nci tenit sabori bellu! No, no, deu immoi brintu, non bandu, eh. Immoi tui non brinti che ci seu deu prima. No. Saludu a totus. Saludi. Oh, ite fadiada chi seu. Biacedda sesi? Eh, unu pagheddu pisimiadas. E tui, e te se toccari a ciou? Cittu, cittu, poi carendindi de su sorariu cun sa corcia a coddu per samunau, sceti no mi seu bida arrumbiendi. Da sei fattu non ci dici. Ant portau a su spidali e là est subitu ingessada. Poi depu abarrai aici unu mesi, arrunciara in domu senza de champagne. Ci ti torru raccontu. Oh, su burdellu! Eh, Cantarella! Ciurpa sesi? Ma li ca ddu portu totu spruapeddau! E poi t'at lassau mesu, tocca, secciari! E ddu depu ponni, oh! E ponni-dda bois! E sa crapita non si giuara? Eh, si demu corbara! Ma che non as essi tropu barrosa? Ma li ca seu totu atrupegliada ca non apu serrau ogu non testa! Eh, ti posso donare una cirrara camomilla? E te patesci ca non dromis? Eh, custa m'at sa gana de non dromi! Mi sarà sonu a primu notti E poi billu, in su mentri si la contu brevesi. Già non ses a fai nara meda. Ei, ei, una tromba da capu e s'atra subitu pronta. Ih, c'è nos at timiu su musungiu dogna dì, no? A candu una brebei, o un'angioni, oppuru unu mascu sannau. Oi, a bortas mi ndi sciru de sungunnas e mi parit ca seu ancora arrumbiendi. E poi non dromu prus. Non è chi trincas prima de ti dromì e poi e basciu chi scisas non dromis? Nara, ses sbagliendi persona, non seu mama tua. Ah mamma mia non la circhis, che non è circhendirì eh. Boh. Ancora non dd'eis acabada? Eh, aiu, chini est sa prima? Deu, ca tengu su gas allutu. Sa precedenza 'enit de chini est prus malàdiu, eh. Non incominciaus a improsai su logu po praxei, eh. Deu tengu dolori 'e lingua. E ca fut nàscidu po una lingua, e poita ses benia dopu? Deu seu sa prima. Oi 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 sa camba mia, oi sa camba mia. Non mi lamento, ma sceti deu ddu sciu ca non ci la faccio nemancu a fueddai. Sa Virella, citta Rasida e abarri sètzida e aspetti, eh? Va. Aiò cia Rosica, dai ca dd'agiudu deu. Ma, ma se seu deu sa prima, ma est propriu crosidarosu, dottori. Sa Paulina, Sètzida s'inguddendisi ca vostei non est indolorida, eh? E chini si nd'at nau chi non tengu doloris? Ma chini est su dottori innoi? Ma gei si biri ca non est indolorida, eh? Si mi fais tentai ancora po meda, tranquillu chi si biri a foras. Obreri sa bucca e fai biri sa lingua. Ita c'intrat sa lingua? De unu logu depi cumenciai, no? Eh! Facciara! Ah! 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 Ancora? Ah! Basta che currinetemi sa breci! Eh, te ddoi bortas, unu burricu ddoi bortas. No, tengu is còlicas! Chi dat a crei una cosa aici, boh! Santu su vostei, si si, firma firma, e abettidi. Cumprendidu? Dai sa Rosica ca t'agiudu deu, a bellu a bellu. Chi, chi no seghet is ossu, po curpa de cussa mali pigada depeus sartai su turnu. Nara sa barraca chi ti Maggiore, calmai pagu pagu, si si depet pigai a pius, bessenci a foras. Eh. Va. Labai ca tengu su gas allutu a cabedda. Ascurtai pagu pagu. Duncas, imoi vostei Cialisana bandat e ndi studat su gas, o po dd'agatai totu abruxau. Deu no bandu a nisciunu logu poita imoi tocat a mimi. Si est bellu ndi papu, si nunca facu sa pingiara e tocat. Ehi. Si s'acunortat vostei, deu puru. Però a cabiridda, eh! Po praxeri. Eh ma seru, custu dottor, ma ite s'at pigau po pipia de asilu? Vostei est tropu arriscada a chistionai aici. Mancu mali ca nau ca dd'ancrescit sa lingua. Ah, e ti est acioreddendi? Si no fait a dda strobeddai, amarolla mi 'enit a a dda sciolli. Bastat. Tenei unu pagu de cherpèntzia. E cumprendidu? Eh? A su dottori, lei ca Mussolini est mortu de diora, lì. E no su dringhili. Labai ca deu si faciu tupai, eh? Po praxeri. E non se la voli pigai a nariara, soi? Citu ride, Virella, lei che ti cambia sa medicina si ti fai arrinnegai. Urca tiriri. Nenza Paolino, da rispetto che est s'erari de mamma mia, lì. O sinuncas. Sinuncas? Già non sa poli furriai su maiou. Dai, Ciavolina, intri fostei occhi. Già sturrida, apu intendiu ca is dotoris candu funt arrinnegaus donant ollu arricinu e strichinina. No, no, deu non brintu. Totu s'ora est pesendi cuaddus, est sa prima, poita non podit intrai? Dai, ajò, ca acabat su ballarucu, andaus. Chini est sa prima? Po nai sa beridadi, intre mesu totu custas chistionis, e non m'est passau de conca. Gei goita at a perdi su fiu. Ciallisan, ajò, intri fostei ca acabaus sa scialla, fortza. Sceti bollu una pastarioli arricinu, no no, deu non brintu. Aundi andendi fostei cioppidi cioppidi. E mi benit un'affinamento 'e anima. Intzandus gei est su logu giustu. Eh, s'arrisu 'e s'arenada. Mi fait un'infaru candu fait su strollicu. A cicaras, ah? Voremu biri Comenti fessi candu agatassi unu pagheddu de cosa tostara. Arratza 'e dotori stravanau, o sparai tontesas gei no b'at pregau. Ah, po cussu gei est abistu, ita narat ca nci ddu pigat? Anca ddu pighit sa pibira, dotori, si sa cosa est tostara meda non ndi papau ca portat pagu dentis. Si est ca bidia dda lassaus a fustei, ca portat casciais bellus. Bravas. Eh, deu ddu sciemu ca is clientis mias funt intelligentis, ma però unu pagu arriscaras. S'ora est incarrerendi. Beh, torraus a cumenciai. Ajò, in ordine de arrivu, fortza. Ma non ari nau prima ca intrat sa prus grave. Cia Rosica, apu nau, torraus a cumenciu. Oi, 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 stu E te pighendidda, su malacadutu. Oh, su dotori ma t'est sciolocau, oi, deu apu cumenciau aici, oi, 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 oi. No, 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 no. E te ses incantau immou? No, fui pentzendi de cali càbidu si depit pigai. Ascurti, cumenciat de una parti e acabat a s'atra, no? Eh, apa a fai aici etotu. Ddas pigu a unas a unas, antzis, totus a una conca e ti si scava sa ruga! Gei maseru! Gei maseru! Mo cumenciat a spatarrai tontesas at fatu dotori, castia. Oi eus incapitau mali, mancai siat calincuna cosa no ddu siccit in callu. Oi! Oi! Ite succedit? Oi, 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 oi. Oi. Eita te, eita papau, cosa con tomò. Ma non da che po scendiai? Embè, non podit essi chi apa papau cosa contomosa? Siguramenti at papau cosa chi ddi aberrat su stogu. Eh si, fortzis non at digeriu sa colluccioni. Ma non podit essi a bussotara? Bene po tenni su pipiu, ma non ddu bit chi est pringia manna. Ma de cand'est chi est incinta? Noi mesis e mesu cida passada. Marta rara siais! Voremu biri si fut sosarza comente cussa. Gestumina, ma ca fostei aici, nosu seus becias. Dai Delia, andaus aintru, oh. Andaus. Ca bollu biri sa chistioni, mi ddu m'atru fillu e acabau totu. Noi mesis e mesu. No, Vai signore CT. Ita fiat luscu? Ma dda biat chi fut pringia manna? Su frastamboddeu at incorrau. E non dd'arai mai biu. Possibili chi cussus candu studiant su corpu umanu non apant mai biu una femina pringia? Ma cussus studiant su scheletru e brenti non ndi portant. Aici gei dda coitaus a cumprendi sa papara. Oh, speraus chi si ddoi pongat Sant'Anna, ca issa a giurai est partera. Oh, ja ddu connosci mama 'e bonu, che su burricheddu 'e jaju. S'esistenza era nasciri innoi, castia. No, castia. Deu seu intendi, eus fatu beni a ddu fai brintai po prima. C'era mancai atru. Anca gei si biri ca ses genti de coru bonu. Ma innoi nascit pipiu puru? E ite ti ndi importat a tui? Acabada de giogai cun cussas bocias. Un'orixedda dda ses seghendi sa passièntzia. E invecis deu sigu poita vostei non mi cumandat. Nara, bruta maleducara, s'arrespundit aici a sa genti prus manna 'e tui? Si fusta filla mia t'emu pistau a murrus, molla. Ma sigomenti non ses sa filla, deu sigu a fai cussu chi mi praxit. Oh, castia. Toca, piciochedda, baidindi e torra crasi che ses fendimi benni su nervosu. E poita depu torrai crasi si seu bennia oi? Poita tui a scola non bandas? Certu ca bandu. E poita oi non ses andada? Poita oi seu a innoi. Ancora meda ndi portas? Si, si le, duas buciacas prenas. No, castia. No, no, no. Troppu maleducau. Castia. Non ddu podis mussiai beni cussu pani, ca ddu portas a srucius, mancu is procus papant aici. E totu scirinendiddu. At pompiadu bene, non dda bisi ca arruendi in su cabùgiu? E dda portat murtarella? Si, si, la murtarella ta dispraxit? Che vi spatacumbi su buginu 'e piciochedda, là ca fusta alluta, là. Sturara siat! E sa bella caminada de vostei puru. Mo sa pipia fait su prexei e nd'arregollit totu cun sa pimpirala, berus? Ma vostei s'acapat de is cosas pèrdidas? Nara, piciochedda, ma cantu ti serbit po ti fai sparessi? Su tanti chi mi serbit po fai sparessi a vostei? Mi 'enit sa gana de ti 'onai una sprucigada, là! E poita non s'atrivit, dai, a cust'arribu, dai, benendo, dai! Ma ddo'est a acabai su burdellu, eh, Catarella! Vai, nasci su pipiu, auguri, là vai! Totu sa mamma, là! Totu sa mamma! Beh, deo so torrendi, eh! Ciao! Poita torras? Speraus chi torrit subitu. E ite pighendiddu su giogu de is frauceddos de is crabiteddos mascus? Acabada de ti rochilai aici che t'ingollis! Oh! Lassada giogai, tenit s'axiu narendi dda cosa. Non fai a ddi ghetai a pinta, non ddu pighit tonta che sa napa. Curpuriere propriu senza fundoriu est. La vai, la vai, la vai. Oh, torrau, mo già est s'ora de sa de sa curì. Oh, ite arrori. Adesso già è mesadì. Ih, giai ora 'e prandi. Oh, sa scofare di sana ca tenit sa pìngiara in su fogu cun totu su cunfigimentu prontu. Belle sa prandi. Belle s'arrisu. No chi su dottori circhit de si strobeddai ca tenit cussu gas allutu. E poita non bandara a ndi ddu sturai? Sceti depu pigai ordinis de una strecuedda, molla. E poita ddus depu pigai de vostei ca mi rappresentara zero? Casta chi muda ferra is pretas e ti faccio schioi, la Cristu chi t'adorat. Buongiorno. Ah, balla, mo custa aspettara tui puru, là. Non ti tenit cosa 'e fai in domu tua? E osatrus? Ancora innoxi seis? No. E ite, non ci capeis in domu de osatrus? Innoxi, invece de nc'essi scritu ambulatoriu, ci depit essi scritu sustentu de podeteras de Malagò. E vostei si ndi spostit de inguni ca mi depu setzi deu. Sindi crociara? Ma perché c'è di cruciara su Marcos? Neri, signorina Lilla, si fait unu pagheddu scarrus e fustei non si depit fai a nisciunus. Va va, si sighit imoi dda feus su fumu 'e macarroni puru. Non a mi che totu atruddada, già dda cumprendis sa pioca. Nara, nd'as mai biu genti arrinegada? Nossi, femus aspetendi a vostei chi est meda sprontia. Ma non est chi bollat curri a cuatru cambas? Sa barraca chi ti nd'at. Tui mi parit ca oi ses torrada innoi po biri genti intruinada. Un'atra sene lingua. Sene lingua siast. Si no dd'acabas, cerriaus dottor Piseddu e ddu bisi sa piciochedda comenti dda fait pinnicai in tundu. Acabada, mi parit chi sa pipella che est su dottore. Mancai siat su papa, custa prima de nosu non brintat. E cali papa, mo nci nd'at dus? E su chi 'olit chi siat. Ma non ndi teneis fillus? Certu, ma non funt maleducaus comenti a tui. Si assimbillant a is mamas. Deu so prontu. Finalmente la. Lilla, amore mio, cuoricino mio, da morto ci sei? No, caro, il tempo di mettere a posto queste capre. No, stai gustando. Hai ragione, cara. Eh, adesso che già che sei qui, Vado dentro, mi tolgo il camice e poi usciamo, eh? Sì, caro. Fra pagu innoi nci pudesceus, orixedda intrai. E poita non ses intrada sa totu s'ora? Sì, Poita ca dottor Piseddu non nd'isbrigat e non nd'isproddat. Totu su mengianu morinendi de sa parti a s'atra circhendi arraciaus e usescendi totu su Eh, si ddoi fai in d'unu madre e fillu sbrigat a totus. Eh, giustu, si ddoi fai. Ma sigomenti mi depit fai una visita domiciliari. Domiciliari? Sì, domiciliari. Ma vi volete dare una calmata? Eh, ma ita seus cumbinendi, no. Tesorucciu mio. No, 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 basta. Tesoruccio mio, adesso andiamo. Sì, caro, prima che... Eh, calmati dolcezza, eh. Non ti voglio vedere col musetto così. Eh, vai, fai vedere il tuo musetto, tuo cicino. Solo per te, cuoricino. Altro male non Bene. Signora miasa, sore cabara. Eh, pigai spagliettas e torrai grasi. Adios. Beni, cioccas. Pinigau bacchilis e bacchilitus e torrau cras, andaus in da domu nosta. Tranquillu dottor Piseddu, eus a torrai crasi, ma chi sia puntuali però. Sgrazia, intendilu narai? Si non porta la soriga tuppara, sa con che broina, castia. Arraccia dottori E tocca disgraziati. Babio namo con questa Oh, Gesù Cristo, de su cielo. E tu, picciocchero, non pinicas, ah? Dopu! Dopo candu! Candu m'est a còmuru. No, no. Eh, si serra ta picca vinica tui puru. Toccai andaus sindi, andaus. Oh, Gesù Cristo mio. No, va. Adios, Adios. buona gente, che Gesù Cristo buono, Ehi, sarà che le per mie me. permisse, io sono tornai grazie. Adios, Adios, adios. adios. Adios, adios. Oh, io tocca a me adesso. Cina, Mi volete sedere? Ciao. M'ha fatto salire. Ita se macca. Io non volere. Dai cani porca di sei proprio. E chi sa sto carasse? Io essere argentina. Ita ti se perdila. No, io essere di qui. E poi ta se perdila. E te cosa parli mostra le cicche? Ma te pisava scuara, vero? I logumauti se sarrubia. I noi non si fulara. Io essere molto buona, sempre buona. Ehi? Ma mua, procedi dei miei spesi. Piglia su mori e torna dietro insomma di mori. Cammina, sparesci. Io rimanere qui con te, tu essere bravo. Ah, bravo, da ti piccao. Deo mo devo traballare. Sinuca, non papù. L'altro bisi. Cute su pensiero. Cute sa gracina. E devo da devo passare il suo muro. Sinuca, non mi va a cantare. Io essere sempre senza soldi. E se adesso tu non trotti, io inciolare il cane. Io essere indovina, no è vero, tu avere soldi, avere cane buono, dare a me mano destra No, da morto. e dimmi tuo nome. Deus pacifico, del nome niente fatto. so. Dai, Pacifico mio, fai il buono, dare mano e io leggere. E... Oh, c'è scritto nuda. Tu non essere indovino, tu non vedere. Daria. Scasia sta. Dai, Pacifico mio, fai il buono, dai mano, dammi mano e metti moneta, io molto povera. Deo uno. Non porto manco un soldo. E se tu non mi lascia traballare, ci perdo questo muro. Ma io a te portare molta fortuna. Dare a me mano destra. Apo una canata morto. Surda ses? Io molto buona, sempre buona. E io essere molto incazzato. E si no spissas, ti dda ligio deo, sa manu e is peis puru. Ma io no andare senza monetina, no no. Là, partiri subito però là. Molla, molla! Paparrosciu, molla l'apu nau! Perché essere duro con me? Io dolce dolce con te. Oh, cosa vedo? Tu essere innamorato, sì sì, sì. Ma che la cremo, innamorau, dai, dici mellus, dai. A te piacere ragazza molto molto bella, la tua Argentina adesso fare di Pacifico uomo molto felice. Metti ancora monete. Ancora. Ancora. Totu cun Casteddu. Tante monete? Ah, adesso io vedere ragazza bella, bellissima. La voce bide puru? Eh, mettere soldi in carta. Molta carta. Eh, eccola, bella ragazza. Il suo nome è Concita. Piacere nome Concita? Sì, sì, mi piace meda. Faccia la vita mia. E non biu nudda. A mia Concita. Concita. Mettere ancora banconote. Ancora. Oh, va bene. Adesso io fare grande magia. Ecco, arriva lei, Concita, bellissima, elegante. Adesso ti chiama, ti vuole vicino. Preparati, eh. Adesso chiudi gli occhi, chiudi bene, chiudi, chiudi, ancora, ancora. Ora sorridere, fare sorriso a Concita che sta per essere fra le tue braccia, eh? Eh? Aprire gli occhi solo quando ti abbraccia, eh? In questo momento io mettere filtro magico. Tieni gli occhi chiusi, ancora. E finalmente vedrai la tua cara Concita. Ecco, sta facendo effetto. Io mi sto spostando. Adesso preparati per la grande sorpresa della tua vita, eh? Buona fortuna, rimani sempre così. Io vado, lei è qui vicino. Vado, magari è gelosa, vado. Ciao, ciao. Bandi di buon'ora, signorina Argentina. Zitto che rompe l'incantesimo, rimani sempre così. Concita, Concita, ddu ci ses. Dai, accosta. Concita, Concita, dai, bessa a foras. Pilleloia! Dai, Argentina! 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 Bella brigata! Mi nd'at furau totu su dinari. Fill'e Non ci potzu crei. Cessu, cessu. Mi so fattu frigai de una zingara. Cessu. Sa befa chi m'ant a fai is amigus mius si benint a ddu sciri. Arratza frigadura. Seu abarrau sentza 'e unu soddu e sentza traballai. Aspetta cuaddu miu. Mi seu fatu frigai de una zingara. Ma si torrat però depit agatai cosa 'e stocchi. su burricu mascu ddu cosciat a nota sceti. Est propriu su casu de narri ca nci apu perdidu lati e cartasciu. Seu abarrau senza de dinai, senza 'e coscita, senza 'e fai sa giorronada e immoi, ingrossu 'e megama, a pareri miu, non est prus ora de imbrachinai. È pacifico, no imbrachina. A mei sa dì bella si biri a mengianu. Mi tocat a torrai cras. Babà, adiosu, si biu cras. Tra qualche minuto inizia il secondo atto. Grazie. Non nc'est ancora nemus? Oh, io mellus aici. Oh, su mancu soi. Andare a sbrigai. Oh, io. Salure. Salure. Ma te ses crocada a noxi, non testa? In picciu 'e sa barella si mòddiga una bellesa. Lassa ca mi sicciu, ca non so variada de chi ci manno, juro. Deu puru mi seu allichiriau totu su logu, là. Beh, circa 'e torrandi arriba cussu crabu. Gei seu sa prima, eh. Ma manca non sia sa prima ormai po cumprendi su trichibuddacciu. E ita poi fai sa scimpra mo po non pagai sa staria? Eh, ognunu s'arrangiat comenti podit. E eo sabi, non mi faciast infrascai, là. Saluri feminis. Saluri Sucia. È bella puru. È barrosu e arrampu di puru, non ddu mancat nudda. Pregontade ite ddu nant ca mi parit che faci c'apu biu atra borta. E diciu fulanu, ite ddu nant? Eh, deo so Bastianu, papo bufu e mi nd'afutu. Totu s'annu, seu sanu e forti chi praxit ca tengiu bint'annus. Ma si est totu scarrapociau, mi parit unu strumingiu. Eh, c'animau totu co. Fostena che c'animau e sa coda perdia de diora. No, no, nc'est, nc'est, no apu perdidu nudda, no. Nc'est, nc'est. Si faint mortus, ant a essi bius. Scumitu chi est ancora mainga. No, ita mainga. Ma ddu sciesi ca deu apu interrau cuatru mulleris? So comenti ca non nc'est cuatru senza cincu. Nareus ca podis andai tui. Callera ddu scurighit! Unu carrapu beciu, totu frungiu! E l'apparenza inganna, dice un allitterato. Ma est sanu de conca. N'orologiu svizzero. Balla! Salure a totus! Salure! Salure! E ite est s'arrisu chene? Nc'est custu beciu perra chi est circhendi femina, no si l'interessat. No, deo si bois faeus subitu s'afàriu, seu viuda ses bortas, tengu siendas mannas, moris po passai e campus po curri. E ita dda nant fostei? Pa, deo seu Paolina. Deu seu Mindi Campidu. No, no, Paolina si narat sa primu mulleri. E ite dd'est sucedida? Est morta subitu. E poi risultat ca seu su de seti a mi nci interrai tui. Non creu, no. E te non ddu pigat fraga 'e casu. E s'est carau gutta ca seis totus dius? Eh, quasi quasi. Seus ascurtendi is contus de cust'omineddu. Ah, ca deu non seu un'omineddu, eh! Bah, gi non ci ddis a bolli bogai ancora anta mois? Nc'est, dottor Piseddu? Ancora non est arribau. Bai cica cun is telefundu est cravau. Adesso arresce che su piciocca. Gi no est faua. Chini est sa primu? Deu seu sa primu. E tui ses s'urtima. Gratzie ca mi ddu as fatu sciri, molla. Sesi dopo signor Bastiano che pappari buffa tutto sanu. Anche dai. Poi che mi sei accanto? Certo. Però faccia bravo, voi te so signorina, eh? Signorina? Sì, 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 signorina. Se non vuoi mi ci stesi, eh? Certo, certo. Mi seccio. Oh, io che ci sto variare. Sa cosa c'è da cruce? La parola di sentire su fra cui spiego di sciuchidene quest'uomini. Ti porto scaricato Cari para. giù, no, Cari giù, la scelta sta femmina non manca, la bianchi non basta. Eh, Succio, ma te volta un coniglio morto in bugiacca? No, sì, ci volta sapezza macinare che malonao su un macellaio mio de fiducia mercoledì passato. Che passa? Beni mi, dai a cenare e porta la cara bugiacca? No, non da pugotta. Porta a casa schiretto da puntendilo di uno. Sa schiretto. E siccome ti sei bella delicato, non ci va mai, Deo. Eh, eh, questo mangiano si da portare o si da fare a vita. Sì, sei dottoso, non ti va no. E te la no? Ah, dimmi da fare tranquillo che non è nudo. E te sono curiosa, ma che ne da fare a sozzica si dovevo subire? Ma no, che gusta è sti veste di una vitelletta, modi modi, lì. Fa anche rega stringhillo con pezzetto, puzzi. A me mi brucio de, invece a moglie mi pare una frome caso de, è tutto bremi puro. Ah, non è sti bremi, punti nervietti, sei causa picciuetti. Eh, Ma non tu mica metti sartare, questo è bremi, sartaroi, biu biu, sa tu c'è tu crucera. Pucci, pucci, te grisulleggio. Neri succio, chi ne è sul macellaio? Mi doni su indirizzo? Ma voi ta dorta la buciacca. Poi da coi con cibo di noi? Ma quando mai, da coi? Proprio ci su bremi. Tocchi di comincia a leggere la sbertulla che pure scendi rotto sul logo. balla che no. Dopo pagare, appena l'omparò, ma lui due fraschicera con due strucchetti da giminera, mi coccio sa bagna con i bombas e due spaghettetti e tocca. Piacolo mio. Che mi dà una frocchettata. Tocchi voi ricetta che tu vuoi fare male. Ah, non è tempo di fuliare nulla, no. Dogna di, sta cosa sta aumentando e pensione se ne manca. Il suo governo funti tutto grasso, sa come te porta. E noi ti rendi di sacinghi. Eh, già ne da ragione, ma... E la sa verde, non mica lo fate te a pitta. Ah. Oh, io ancora non arriva questo disgraziato del dottore, in che luoghi l'errore scampa. E molto che l'errore scampa e ci dico in basso. Ascolti, Succi, voi è già fatemi in faro, eh. Ma te tu sai perché dottore, se cose che posso uscire, eh? eh mi devo controllare su motori che ad ogni aranti gracina. Mm. Ah, ma cosa deve cercare un cardiologo? Deve andare a castello. Eh. Tocchi, faccia una cosa, banda alla stazione, piga sa lettorina e ci porta dritto dritto. Mm. A A paffaia c'è tutto. Ma. Però prima devo passare su gabellotto. E te su gabellotto? Eh, sono stanco, dimonia. Ah, bella, mo già mi dannavo. E te fuma pure? Ehi, mi devo comprare i sigarros e i salumi. Ah, su tabacchino! Eh. E te fuma pure? Eh, lo sigarretto sa di, poi mi fai compagnia. Eh, sei sempre solo, eh, mi do fumo focaino e ci passa, sa di che è una bellezza. Prima sa, mi compriamo su trinciao con un pacchetto di buette e mi fermo la sigarettetta. Però non mi pare che fu troppo alloggiato ben bene e mi sono comprato un sigaretto. Eh. Bah, adioso picciocchi. A Sibiri presto e me la presente sa compagnia. Punti meglio su una del Non è magia chi ne scioverà. E si imbarazzo dessa scelta è compito mao. Non è poi scasciarsi devo ristorni vostri. E a pavi, andare su tempo su. A ci pensai voi, eh? Bah, Adiosu feminas, adiosu. Andi benora. Un'arrola. Arroli du La cosa gettonale è stata lisata. Fascicare su cabilu, arrimpudiu. Ma fragosu, oggi non si arrancava di profumo. Meno male che sono posto mette si ne andava. Deus ti giovani, fui accanto a Denilo torrai figaus. Scetti sa femmina du manca, e te non cara fai. No che poi rincanava per restrantaggio. Ma anche a Fruccone ne toccato. Uffa. Deo mose arrescendemi de custa penitenzia. Eh, sto unu grande pipiu. E torrende sa partora po su pipilottu. Oi, aspettende, seu, si cadende su pipiu? Oh, È passato su pranto. Oh. Non ci sono riuscito con ortai. Ma te non tu corba sanno ciucciato. Che tu vieni, ma ci dispura, Con la stessa mano sa brentisce, da là, che questo per fare profetto. Tocca, prova. Eh, allora metto tu. Oh, spero che dovessi. Coro mio. Salute. Pure aspettando che sta Cuoricino, che è passato? Lavaio, si fine buttare sui più. Eh, buttola del brand. Eh, sono che c'è rosicale. Siamo troppo spantata. Non siamo brusi tra tramo mio naile. Oh, ti acicchi ruleggio. Manca sia rimedi antichi non fa di ti mai, no, no? Tu creo. Eh, se da poi fatto un'altra scelta, poi tu mica ando qui alla bio. Custo, scetti che mica friosa e spese, don fra sabrenti che è una bellezza. Quando noi passiamo sa mano calenta e ci là. E dopo noi va un dio restante di sciarrare. Pare che dice già sa crovettua, te Meno male che tu passa subito là. Cioè tu non intendemmo. Punto alla nendi mi muzzo. Ti piace il massaggio? C'è non creo. Eh, sui più non ho tre figli se sta le via. Ecco. Sì, sì. Mi pare che ma qua aperto uno su su dottore. Tanti se sta le via sui più. Tappa ci passa tutto, là va. Tocca. Ah, non prendi più, su mo ci tu cambio pure in dopo. Eh, ti adesso, perché poi hai cominciato a fare Ah, il sì, sacco pure. e adesso tu paghi. Vai, ma no. Adioso. Cammini. Oh, a sa fine sto dottore si prende il naso. Bisogna andare a pregiare. Papà, questo che non sono bullanate, sì. A me non ti bene di mi stavo cringe adesso nervoso. E mi curto finché andai a Crese che ho prima cenava da dei mesi. Da perdere cosa? Punti in un solorio, a ripeterti sempre la stessa cosa. Punti sempre ci chiedi di nai. La casa critica du frucciosa su notti a mangiare di portavo calenti calenti. E c'è tu. Scetti che avanti non vileno villasco e tutto cittioso e che ne vuole la bettiare. Tieni sa ragione, secondo che metti su gira sa birriola e questo pure. E quando incomincia a vantare a calincuno che vago dominesce. A c'era c'era desi da tua a codo e deciso un po' a suggello. Ma ti sparti sa che tu si c'era anche. E su che mai ti gusto, se tutto bene fatto. Eh, Donna, ta su buon esempio. Poi si che esce che questa gente non manda la cresia. Manco male che sta Crese non è de gusto su. Ah, e ci, a chi non lo si c'era in callo, che ci davanti stupai. Eh, Deus è in arto voi questo puro, Gastia. Però che non si era ci santo verde puro. Aici si dda coitat a aberri, sena. De sa fentana si nci scurrit. Oh, sceraure nosu, Gesù de Fravax. Dai chi po essi su sindigu, cussu ge dda meritat sa maraglia posta a frocu. Bella. Un'atru bellu, non mi dd'arregordast. E ita at fatu ca seu curiosa? Ih, ite at ai fatu? E andau fillu miu a che domandai calincuna giorronara. Torrau nd'est pioti pioti, candu dd'apu biu, di atesu mi dd'apu incanugara. E t'ant donau su postu? Si, donau nd'at. Prima at acomorau fillus e fillas e poi a chini fut acotzau. Unu sacu de sciollòrius dd'at arrallau, narendi ca is giòvunus funt mandronis, ca non tenint gana de indulli sa schina, opuru ca sa terra est in bàsciu, opuru c'est fullanu chi tenit prus puntègiu, est sciancau, unu fillu dònnia annu, non tenit domu. E poi s'est atriviu de ddu narri, Càstia, deu chi fui stètia a su postu tuu, Non non nd'ep'essi tentu brigùngia de benni a domandai unu postu de traballu. E fillu miu nd'est torrau a domu tristu manu e nieddu. S'est ofèndidu, immoi dd'est pigau su simigorru candu ddu incontrat de cambiai strada. No ddu bolit pibintai e no donat su votu e già est orrida ca ddu torraus a votai nosu puru. Gei ti creu, là. Unu tesinante e nudda chi scialloriant totu sa conca. Po caridadi! Nant carigari a totus. Po is votus non podis scontentai a me, a nemus. Totu ti dda girant cun diplomatzia, cun tantu de sorrisu. Po rimampinai beni beni, segundu cussu, ma si sciteus. Si scis ite at fatu a maridu miu candu fut biu? Ah, sigumenti teneus unu spicciu de terra in su Crachi, su bixinu, spingi oi, spingi cras, nd'at spustau totu sa caminera a sa parti nostra. At distrutu totu, at incominciau a scorrovetai e furriai fundu a susu totu su logu. E ma non si podit distruggi sa cosa candu est semenada. Eh, nd'est secau meda. At apitigau totu su travullu de is animalis. Su loi, non pociu su frigu mi nd'at isperdiu sa cracangiola. Nd'era una fuscina mancu ustiaus, bianca comente su nèneri. E sa mata 'e sa prama, che po Paschixedda ndi 'ogàt sa fata a sciafallonis, druci druci. Ite pecau, giai non si nd'agatat prus de cracangiola, gei mi praxit pagu. E non ses andau a si chesciai? Andau e nd'arribat totu atruddau cun su scempiau de su sindigu. Mai fessiri andau. E ite dd'at nau? Dd'at nau, Signor Liotti, datu chi fustei non disturbat a nemus, torrinci a spingi su tremini. Maridu miu bandat, dd'apubat su bixinu e mi donat una bella scutulada 'e zappa a conca. Mai mi nd'arregordu, totu incianguantau in facci. E non s'est scapulidu? Eh, già dda portàt sa paia, ma non at curtu poita dd'at afrocau a traitoria. E poita dd'at iscutu? Poita, poita est scuminigau. E poi, cussu bell'infentas de su sindigu, at nau a totu is duus sa stessa cosa, e totu tenent arrexoni. E non si dd'at nau su sindigu? Certu, ddu scis ite at nau? Deu apu nau de ndi pigai dognunu sa terra e de non si strobai. Ecco qua, dd'agatat sa solutzioni. E at nau at nau at donau sa rexoni a totus. Cussus funt crosidadòsus de s'arrisu scallu furriaus. Ponint is canis a gherrai, su sanciu non ndi 'olint. Cussus nc'est pagu moris de pigai. Oi prandeus innoxi, tiraus su tzugu a una carida e dda feus a brodu. Oi oi, custa peta a mimi est spentumendimì. Bai e cica mi prefunde cravau cussu dimoniu 'e dottori. Calincunu furringoni cun sa fivella at essi. Cuoricinu miu, fogu subiu ddu pighit. Custa custora non depet essi né cun Caine né cun Martine, ite seu cumbinendi? Agiudami a nosu. Oh, là, moi arribendi unu rapresentanti puru. Oh no, cussu segament'e matza puru, nci 'olit, mama mia. Eh, cussu puru depint traballai. E ita boleus? E poita nosu ita si ofendi? Seus innoi sa statuendias, cussus brintant po arrallai. Tantu già funt in ingrucius. E ma e chini benit però si fait scì mexina chi ant imbentau e chi faint brofetu. Eh. Ah, si pigat tipu topi si benint. E poi nau intre nosu, inguni puru c'est s'intrullu, cessu, cessu, sceraus de nosu. Gei tenis arrexoni, ma si sa lei est cussa, teneus axiu nosu de arrallai. Axiu teneus nosu de. Buongiorno. Buongiorno. Ho visto la porta aperta e mi sono fermato. Come mai? È aperto anche oggi? Ih, gei ddu creu, nci seu prus 'e duas oras. Il dottore è venuto? No, si non è ancora lòmpidu. Oh, est ligendi su cartellu. E immoi est arriendi. Na che traschillau a conca. Là, là, est castiendi a innoxi. Là, castiaddu. At essi sanu de conchidroxu? Ah, est arriendi, biau issu. Neriri, ma poita non si ndi andat e torrat crasi? Ca nosu teneus pressi. A su mancu primu de murrinai boleus torrai a domu nosta. Lo sa che avete ragione? Tornerò domani. Buongiorno. E s'arrisu 'e cianadina. Arela pighendisi in giru. Eh, s'importanti est chi siat sparessiu de un'atruciu de mesevesi. Tempus ddu fait arriendi. Oi oi, chi mi fut portada sa faina. E ita ses cumbinendi? Seu scrinendi-mì su crinu de su mantalafu, ca ddu tengu totu a giumbus, parit ca ddoi portu a piardedda. Eh, a chini dd'at biu scrinendi su mantalafu a sa su dottore. Chi non ci perdat su craru puru. Ah balla, mo fusta speddiara là? Si no fusta benia t'emu mandau a cerriai. Ah ita ses arrellendi me in grofa 'e meigama? Non ddu scisi ca a cust'ora bessit sa mama 'e su soi e ndi pinnigat totu cussa chi agatat meriendi? Oh ite orrori su momoti! Mo mi nci pigat e mi nci ghetat su saccu. Ma poita mi seu invitau? Mica seu brava a lucara comente bosatrus. No, Castia, no. Non fait de t'ai a pinta. Ti 'olamu filla mia sceti una dì. Ddu bisi cumenti abarrasta frima e sa lingua intruciada puru. Ma chini dd'at imparau a segai s'arrispetu a sa genti prus manna 'e tui? Su calimau! Oh ite arrori, imoi mi nci papara bia bia! Ma non ndi tenit de domu? Si si. Acabada piciochedda, ca ses fendi-mì infadu. Se no dd'acabas, ddu bisi, ti abertu, ti ferru is pretas e ddu bisi cumenti ti frimas. Acabada a scuminigare chi non ses atra là. Oh Gesù Cristu de su celu, castia. Ma non ndi tenis mamma tui? Certu ca dda tengu. Ma non tenis tempus mancu de castiai sa filla però, berus est? Non benit a nai a biddettaia comente bosatrus. Ah beh certu. Non tenis tempus de castiai mancu sa filla, certu. Eh. Mo. Si si, immoi scoviu cussu puru a mamma mia. Eh. La passa. Non mi facit a circai, là, poita dda scoviara? Totu cussu chi eis nau a Iseu. Eh, non mi ddu mandit a metadi puru. E ita at nau? At nau ca si benit a s'agatar ancora innoi, ca si ponit conca a terra a totus. Ih, atru mali no dda tochit. Nara si de si nci acostai giai chi aici. Ehi, gei si passat. Oi oi sciobeddus mius, e seria cun unu corpu 'e capa a conca! Ite ndi naras, eh? Candidadu a Rutresi! Lassa perdi poita ses una cerpia! E deu non bollu arrespundi ca est una femina beccia! Beh, ses sante piscinas, ca bogat fora 'e ginugus! Tocai a cabedda! Ita manera, bai circa chi no aressi. Oi oi. Aressi calicuna proliana, non dd'apu mai biri in perunu logu. Eh, tanti nci nd'est pagus e totu cun sa domu noa, parint meris de Maragò. Fillus mius dònnia borta faint sa domanda, ancora funt abetendi. Abeta cuaddu miu fintzas chi crescit s'erba, nd'arribant tropas de dònnia stocara 'e logu, una meca 'e fillus e faint puntegiu. E torraus a cuddu logu. Primu depent a acurri a is nostus. A teneus axius nosu arrabatendisì, che funt cussus de Strasburgo chi cantant. Cantaus siant de su preri. E de su cumunu nostu chi non nc'intrant, biagu ddus creri. Oio, sceraus de nos. Oi chi arrori, giai mesudì! Eh, però chi nd'acabara de lompi mancai arrogus. Cioè. Sceti ca pentzu ca a is ci seu de aici mannu. A is E mi 'enit su nervosu, casti. A is seu i oi non nd'apu podiu unu fustigu 'e terra. Rientru a domu e non tengu gana 'e allichiri su logu. Strumpara mi nci seu in cussu canapè, na ca mi ddu seu dromida puru, castia. E custa malidigada chi n'est sa stocca? Oh, c'era sceti cussu, là. Oh, est una malidigada chi arribendi. Ah, no ddu sciu, castia. No, castia, no, custu non est un'ambulatorio, no. E beh, buongiorno. Buongiorno. E te ses che ne scesi andai seu? E tu de aundi ndi ses proprio? Ah, de aundi ses proprio a bosartus? Nosu seus aspettendi a dottor Piseddu. Beh, oi non c'è né Piseddu e né Cixi. E andai sindi coitendi. Labai ca si poneus a prumu. Nara tui, non ndi ses bessiu nimancu de su scrocessò ancora e ses straccendi una femmina chi ti fait a iaia. Ma est propriu sene fundori custa ciocchedda. Depis arrispetai chi est una femmina manna. Mannu est su concai de su tronu. Brava filla mia! In logu mau eis acapiau is crais, cussa no mai bòfiu a ponni puru in su nasu. E imoi andaisindi coitendi, trocei coitendi chi nuncas là pigu sa cracina e si faciu su bagnu a totus, eh. Forza, fuori! Si curtu sa giustizia, ses peus de cussa piciochedda tui ses. Apu nau a non circai a filla mia. Sa filla? Sa Arrexoni, oh, ca Arrexoni ca si dd'assimbillat de faci e de trassa puru. Bella, brava, educada, rispettosa cun sa genti manna. Tale, tale mamma, tale figlia. Il gatto doppi tenniri. No, sincero, mamma, prima che io neri, là. Boh. C'è futi l'otto riga, mamma e figlia. Beh, circa come te su babbo. Acabau est de arrasai? Eh? No, s'est acabau candu benit su dottori. S'apu nau. E chi s'era intendidu. Oi cumandat su cartellu, non su Cali dottori. cartellu? Cussu chi ti apicau in foras. Ah, nosu de su cartellu non si nd'afutiri. E ciapus andaisindi coitendi prima chi mi giri sa birriola. Boh. Ver, ne, di, chiusura, setti, manna, le. Ma tu sei macumela! Hai sei una guarda, grazie! Ma che ne devo poni metti? No, castiamo. Che è successo? Mi muovo ne menta mi, mi dorrai grasi e coitai muro. Forza! Ciao! Andau sindi de custu manicomiu, poi narri ca s'accunortaus e torrau crasi. Ah, finalmenti tanti cumprendiru! Torraras a fare i sessi? Nara lui, non mi faccio su sega sega me la me, volete magata giusta oggi. Eh? Ah, lassada perdi, nosu si depeus accunortai. Dai, crasi torraus. Depeus acapiai su burricu aundi boit su meri. Ormai sa dì est perdida. Oh, zia Firella, non è chi si scherescia del remonai a calincunu? E vostè, zia Rosica, faccia memoria. Lega, ma che ci sia mamma tua che ti fa risparti, ti ti di muvaculla. Eh, quanta scarabineria. Stiamo veramente che sta vola adesso nervoso. Ringrazia che ha avuto a pompiere di Mila. Spera e fundi su cugine per cercare la malattia, castia. Dai Ninè, devi imparare a difendere. No, castia, non si divorzi di questa bicicletta. Eh, dai, se ne ma coitende, però. Che fai? Arioso, arioso. No, sì, Guarda, sta che già se non si indandaisi, dongo una scovare pai a sa gamba in gessara de zia Rosica. Ah, vai! Arioso, arioso, arioso. torrau crasi però, eh. Sciò! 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 Via! Poita non si dd'at nau prima ca donasta una scofarede a sa a su gesso e si ddu spacasta? E criemu ca non boresta! E domai non boremu, poita non depemu boli, candu is cosas funt beni fatas, depu, ma candu mai. Deu ddu nau sempri ca tu ses su geniu de s'umanidadi. Tui totu cussu chi 'enit a conca faiddu che totu beni fatu. Toca, mo bai a sa posta boganci a totus candu arribu chi non nci siat nisciunus. Eje. Chi non lavora non fa l'amore. Ciao. E beh, e tui? Ite nc'est su circu de Armando Bello Bello? No, sono sola. Ti ses fuia de su circu. E ses circhende arromine 'e coxina? No. Là, custu est un'ambulatorio. Io cercare Pacifico. Innoi Pacificu non nc'est nisciunus. De aundi est chi ndi ses arruta? Io no arruta, io argentina. E deu seu americana. E is americanus in Sardegna ant fatu piazza pulita. Toca, gira is tacus e bairindi coitendi ca deu depu pulì su logu. Ma io cercare Pacifico, io trovare subito Pacifico. Pacifico a mari. Davvero è lì io trovare il mio Pacifico. A bucca 'e foxi. Lì. Sa zona 'e Porto Botte, banda s'anguilla. Oh, davvero lì io trovare il mio Pacifico. Sì, è lì, è lì. Grazie. Un bacio di Argentina. Ciao. Ciao, ciao. Boh. Ma mi ddu ant lassai pulì su logu, oi. E beh, Neri su ci, e ti è mandau o beniu? Deu seu mandau e beniu puru. Ma segundu vostè custu ddu parit su portu ca benit scarrigat sa cosa diaici? Ah? Depu imbrachinai. Depu imbrachinai s'ambulatoriu, seu beniu, est già sa segunda borta chi bengu, eh. Eh, gei est longu. Duas diis po imbrachinai custu stampu. Ma scit ita est, s'atra borta puru nci fuat una macca perdia. Ma lei ca deu seu una dipendenti comunali, eh. A cumprendiri, e casta cumenti fueddat. No, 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 calma, calma. Fortzis mi seu spiegau mali. S'atra 'orta puru, bolemu narri po Argentina. Argentina? Si, si, una macca perdia, una zingara ladrona, chi ligit sa manu, mi nd'at furau totu su dinai. Dda connosci? Est una bruscia! Ma si dd'atzapu perona! Ma ddu scis una cosa? Ita? Po pagu momentu fait fura annosci. Fut circhendi a Pacificu, no sciu. Deu seu Pacificu! E già fut circhendi a fustei! Dd'apu nau andai a bucca 'e foxi ingui in cussa zona, a mari. Poita at circau a Pacificu e deu dd'apu mandau a mari. Bandu subitu! Bandi, bandiri! Ei, ei, porra, po imbrachinai, torru crasi! Pighisindi totu sa cosa, lei! Pighisindi totu is ainas ca deu depu pulì me innoi. Sciò! Sciò! Boh! Ma totus a innoi is caciucius benint? Custu ambulatoriu est peus de s'Urgulloni, candu parit ca non nci nd'est prus ndi torrat a bessiri unu muntoni. Boh! E va bè! E poi nanca funt is manicomius macus. Bah, lassaimi pulì, là. Chi non lavora non fa l'amore. Po mo oi bastat, oi apu traballau meda. Mo pinnigaus bachilis e bachilitus e po fai is pulitzias mannas deu torru crasi. Adios! Chi non lavora non fa l'amore Chi non lavora non fa l'amore Da. Speriamo che la nostra rappresentazione sia stata di vostro gradimento. Hanno recitato per voi Tore De Idda. Graziella Matta, Bibiana Camboni, Valentina Onnis, Rina Fiori, Angela Trullu, Angelo Piredda, Anna Simbula Marras, Paola Coccoi, Ines Genugu, Luigi Marras e Marta Melis. Al mixer Maurizio Spina, Donatina Colella e Enrico Spina. Alle voci Aldo Locci, assistenti Maria Conti, Gina Macedda, aiutanti Pinuccio Cocco, Luigi Marras, Luciana Piras e Bruno Matta. Direzione scenografia e regia Anna Simbula Marras. Grazie al pubblico che siete stati calorosissimi. Ringraziamo in particolare l'amministrazione comunale, in particolare il signor sindaco Federico Palmas e l'assessore alla cultura Valentina Solinas. Buonanotte a tutti e a Trusanusu.